kunagi pandud formaliini, et siis formaliin on fiksaator, ehk formaldehüüd tegelikult. Ja teda kasutatakse selle jaoks, et siis koed ja rakud enam edasi ei lakuneks. Et ühel hetkel, kui see nahkil läheb siis piirituspurgi sisse, et siis muuseumi eksponaadina säilida pikaks ajaks, et selle jaoks on nagu oma ettemenetlus. Aga formaliinis tavaliselt peaks olema ta ühe päeva maksimaalselt ja siis vaikselt piiritust lisad, et kõigepealt pesed puhtaks ka, kas destilleeritud või deioniseeritud veega. Ja selle järel siis paned ta kõigepealt 10% sisse, siis 20% siis edasi niimoodi kuni 70%-lise etanooli sisse, et ta siis säiliks kaua. Et ta oleks siis ütleme, kas ajaasta pärast see konn, et oleks hea vaadata, et siin aja jooksul on igasuguseid erinevad menetlusi kasutatud, mõnikord lihtsalt teadmatuses, mõnikord on katsetatud, mõnikord on kiire, mis iganes on juhtunud. Et need preparaadid siis on ütleme tehtud niimoodi, et nendega pigem juhtub midagi halba, kui see, et sa saaksid ka 300 aasta pärast edasi vaadata seda preparaati täpselt nii, nagu ta oli siis, kui teda tehti preparaat valmis. Et mul siin kõrval näiteks snastik, mis me panime ka, panime piirituse sisse. Ja siin on ka kohe üks rästik kõrvalt võtta, mis on ka piirituses. Rästik siin on pulpima hakkanud, sest ilmselt tal on mingid gaasimullid kuskil kõhus, aga aja jooksul ilmselt see asi stabiliseerub, et mullid saavad välja ja see õppevahend siis saab oma õppetööd teha. Et siia tuleb veel panna kindlasti mingid kinnitavad asju, et see õppevahendine siis keegi jumalaist vahti keeraks kõrke ja üritaks võib-olla ussi piiritust kogu omarast. Et siin antud juhul on metanool, kuigi tegelikult peaks käima etanool. Ja metanool teatavasti siis ehk siis puupiiritus ei ole inimesele tervisik, et on mürgine ja pimedaks suled ära. Kehvalugu. Nii, kuidas seda rahkilt siis päästa? Ta on siin formaliini sees olnud 2 või 3 nädalat. Ja see ei ole kasulik, et siin on nüüd terve siuke kaskaad probleeme, mis tekib sellest. Aga ma küsisin ühe inimese käest, kes on Oklahoma ülikooli siis muuseumi kuraator või kuraatori abi ja kes ütles, et kuidas see kõige täpselt menetlus on sellises olukorras. Et kuidas see nahkine võis siin uuesti siis puhtaks pesta ja kokkuvõttes korralikus preparaadiks teha. Et kui teda ütleme niimoodi, et pesed puhtaks või jätad formaliini ja mõtled, et teed tast nii-öelda siis kuiv preparaadi, eks siis noh, sisuliselt topise või kuivatatud nahkiire, siis nende kogemus oli see, et mis tekib, kas see oli päevaga või nädalaga või midagi sellist, mingisugune hoidas olnud putukas, pani terve nahkiire nahka, lihtsalt noh, seda ka ei ole vaja. Kui keegi on siin juba mässand ja kinni püüdnud ja kohale toonud, et siis pigem ikka nagu teeks nii, et ta säiliks, saaks siis teenida teadust ja teaduse populariseerimist ja keskkonna haridust. Mis ma siis esimesena teen, mis ma küsisin nõu ja sain nõu, on see, et ma võtan ta siit välja. Siin on leiu andnud peal, kes on leidnud, kust on toodud, kes on mingisuguseid menetlusi siin teinud, nagu teaduskogudes ikka peab olema. Ja võtan ta siit välja. Esimene samm on siis see, et ma pean piiritusega ta puhtaks pesema. Lihtsalt loputan, et see formaldehüüd siis siit välja pesta ta pealt. Ja seejärel jätan ta ütleme siis päevaks ja piirituse sisse võlpima, et vaikselt siis puhtaks pesta. Selle jaoks, et see esimene samm vastuda peaks olema siis umbes 70-75% etanool. Siin on see nahkiire poiss, suur kõrv on liigi nimi. Noh, harilik, ei, pruun suurkõrv, mis ta on jah eesti keeles. Mis ta siis ladina keeles oli? Äkki oli mingi pipistrellus, mis peast ei mäleta niimoodi. Ammu oli see, kui viimati nahkiri sai õpitud. Aga selle saab kergesti järgi vaadata. Kõrvad on suured, aga on näha jah, et ta on ikkagi formaliini kihiga kaetud ja tiivad saab siit ettevaatud lahti tõmmata, aga pigem targem siin mitte teda niimoodi ülearu solgutada. Mul on siin kõrval etanooli 96%-st metanool, et siin on lihtsalt veel nii palju metanooli, et keegi mingil põhjuse tellinud, et siis pigem kasutaks ajutistele või õppeeksemplaridele metanooli ära, aga päris asja teetaks siis etanooli jaoks, et kasutaks tavalist piiritust, mitte siis puupiiritust. Mul ongi siin 96% ja
peaksid nüüd lahjendama. Ma lähen toon vett omale natukene, aga ütleme, et kui teaduskogudes peaks täpselt toimetama protsentidega, eks siis oleks hea, et kui sa lahjendad seda, siis destilleeritud veega ja arvutad ka molaarmasside kaudu, et kui palju milliliitreid mingisuguse asja vahekord peab olema. Sest noh, teaduskogudes ütleme, et täpne teadmine, et sul võiks olla siis 4 ühikut seda preparaati ja 7 ühikut näiteks siis seda piiritust, mille seest nad siis säilid. Nii, ma lähen toob vett, kohe tulen tagasi. Nii, tulen veega tagasi. Panin umbes niimoodi. No silma järgi on täitsa okei, et mõõduklaas ei ole praeselt käepärast siin. Ja et siis saada, no ütleme vahemikus 70-75% see piiritus. Lahjendame siis 2 osa vett, 7 osa piiritust. Sellega me siis peseme selle nahkhiirepoisi puhtaks. Niimoodi. Natuke selle asma seguneda. Teed peaks mingi segunemispulk olema, aga mul ei ole siin praegu päris õigid töövahendeid, sest see probleem tekkis nii, kui ütleme, et tuleb nii kärku tegutseda, et siis käepäraste lahenditega teeme esimesed asjad ära. Okei, käärid, segame kääridega. Mis iganes, et käärid olid ainult paveri lõikamiseks, et siin elukaid ei ole tegatud. Piiritus seguneb enam vähem. Okei. Siis kummikindad ikka käes, et tont teab, millega see nahk ei koose. Ja lihtsalt pesen. Natuke aitan kaasa pesemisega. Tõmbe kappi all kindlasti sellepärast, et mürgised aurud lähevad minema. Või noh, mitte tõmbe kapp, aga nüüd on siis ventilaatori all. Niimoodi. Nii, esimene protseduur on tehtud. Paneme väikse sõbrakese meil siia. Ütleme siis siia väiksesse klaasi. Üksud klaasid, millele saab kaane siis peale panna silikooniga või millega jäänes. Et siis su eksemplar seal säiliks, et õhu käes midagi ei juhtuks või piiritus ära ei auraks. Nii. Nahkhiirel piirituse peale. Ja juba on näha, et midagi reageerib. Tavaliselt on niimoodi, et mingid jäägid on ikka kuskil rakkudes sees või kuskil, kuhu see piiritus kohe ei jõua, vaid ajajooksul hästi vaikselt peab imenduma. Ja seetõttu tuleb teda siis ütleme niimoodi, et jätta siia seisma, homme piiritus välja vahetada, siis niimoodi ikka tükk aega toimetada, kuni siis saab ta uuesti panna piirituse sisse. Ja seejärel siis umbes, ütleme 30 päevaks panna siis seisma ja seejärel vaadata uuesti, et kuidas see nahkhiire poiss elab. Kui muidu selle jaoks on isegi spetsiaalsed töövahendid, mis meil on siis tellimisel, et saaks mõõta siis täpselt ütleme etanooli sisaldust ja seda, et mis on muud igasugused keemilised ühendid, ka sellised, mis selle peaks olema, et siis saad hinnata, et kuidas sul kogudes ütleme siis preparaatide seis on ja kui midagi on vaja päästa või ütleme lihtsalt nagu kõpitseda veids, et siis sul on kohe teadmine olemas, et see asi meeb niimoodi. Kui et just nüüd on praegu vaja teha mingisugust, ütleme siis iluravi või kosmeetilist operatsiooni. Et sellega praeguseks kõik, eks ma siis homme tulen ja mäletan piiritus välja.